Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Maungdaw maze Mog bagi goille de Musolman ókkol óite, Mog bagi óite, maiyafuain morotfuain tará mili zuli, Musolmanor mosóit, Indra Tower kiyang, Hindur mondir wagaira, inore tará fúañti mili zuli ore zate saf sutura gore, hodi iyanor mutalik eriya. Te uggwá maiyafua óite ziba sokol añí screenshot mari ore diyi. Te íba de bilkul Rohingyar maiyafua de clear gori deha zar. Te Rohingyar dóilla sokolor dóilla gurattú zat uggwá hísabe, borgua ókkol asé, endilla de asé, aró, Gorkha Lumi hoó de íba yó zuban forok, lekin sokolor dóilla añárar loi. Íba giyaredi Nepali Nuer íba. Íbar engunor maze asé, Gorkha Lumi hoó, añára Rohingya zubanor maze óile Gurkha hoó. Gurkhar bútore Musolman asé ba. Te kintu hono añárar Arkanot nai. Arkanor maze asé de beci bák borgua ókkol, hás gori añárar zuban óite, sokol óite, bekkúnor dóilla, bas dormo forok. Te yián to forok no zarba. Te hísabe yián to elle, yiánor maze aijja, añí zene share di, eri yó lekkiya, AB News yiánot lekkiya, Kaunsi maze lekkiya. Maungdaw Kraing de, Maungdaw Kraing maze eriya, Maungdaw Kraing maze Budhirang ot goille ba. Te ítara de asé dormo forok no gori, zat forok no gori ore, bekkúne mili zuli ore de asé, er dormo gor ókkol. Basai, sowab mani, bana sirif mosóit no. Dormor laine zedún de asé, kiyong ókkol asé. Enti Musolmanor ere gile de asé, mosóit fore, Buddhist ókkolor ere gile de asé, Thor kiyang fore, Hindu ókkolor ere gile ítarar mondir fore. In din, din dormo loi taaluk gore de endilla gor. Zane hín de asé saf gore tará, mili zuli ore hoó de ba. Yián issue tuli ki de AB News, Augustor 14 tarik, aijja tarik eriya. Ekanor Maungdaw Kraingor maze Mog bagi ókkol de asé, Mog bagi ókkol loiyóre, Musolman lekkiba, Musolmane Hindu Lumiyo, Musolman adde Hindu, tará mili zuli ore, mani dormo forok no gori, zat forok no gori, mani tará de asé mili zuli ore bekkúne de asé saf sutura gorer, mani taha da hoó de, ítara mani kissúre forok no gori. Dormo forok no gori, na zat forok no gori, koum forok no gori, tará mili zuli ore, tará ham yián gorer de, en hoó de. Te mili zuli hoó de yián ekkán beci dhoóñr sual uçe, ekkán siyasotor faáñr maze yián beci dhoóñr sual, yián ki zano ni, ar Molana sáb tará bóut hoiyé ba. Te iín ítara gorer de sirif duniyaire deháibolla, tarár moksod hásil goríbolla, Arkanor maze añára Mog bagi ókkole hono dormo forok no gori, zat forok no gori, koum forok no gori, añára hassaba gori zair, muúmikká añára endilla gori zaiyum, en hoiyóre duniyair muntu deháiyore, dekawa dehái, ítara ziyán hásil gori fela sar, yián hásil gorer de ba. Añí goto kailla yó hoiyí, ítara yián no goríyore, bana ekkán hotá zodi tará hoito, añára Rohingya koum hoó de íbare de asé, teme piyo goijjí. En hoiyóre de officially elan gorí dito buliyóre, edúkkun iín taráttu drama iín gorá no foitto. Rohingya ókkol kúci kúci bana hér decór bútore, gorónor bútore asé de ítara baade yó. Kembottú sang sang manúic zaiyóre de asé ére, zar zar ham taite goitto goi. Mogottu daawot uddá diya no foitto. Rohingya, tokriban, tokriban Rohingya refugee mutallek repatriation, repatriation hoó de duniyat iín uddá gorá no foitto. Manúic ende zam mari goilto, zar zam mari te. Zar gotte bainte goi, zar faratte bainte, mane soñilto goi. To Moge yián do no gore, ziyan gora fore yián no gori. Hé, tóile iín bekkín ítara dekawa goredde, ítara moksod hásil goríbolla goredde yián, iín zoriya sobut. Foila lombor hotá óilde. Yar baade maiyafua zibar mutallek hotábattara hoiyí, íba onora arekkána gorí tahkik gorí só. Kiyólla eçé Hindi yó lekíbo. Musolman, Mog, Musolman, Hindu. Tin zator nam loiyé eçé. Buzóne? Samma tamma nam no loiyó. Mog, Musolman, Hindu. Tóile Hindu loi adde Rohingya loi ere cókol uggúa, zuban uggúa, Arkanor Hindu loi onora bekkúne hoi faro. Bana sirif Arkanor no, Chittagong elakar maze yó zin Hindu ókkol asé, in Musolman loi tará loi ere zat uggúa, cókol uggúa, hotábattara uggúa, lekin dórmo forok de bana, eddur forok diya. Cókol saiyóre, hotábattara saiyóre, inore forok gorá no za. Te ei hísabe, te maiyafua ibar mutallek onora arekkána gorí tahkik gorí só, o hotá no sóiyi. Gorónor bútore asé de Rohingyar maiyafuaindóre yar age Mog bagiye de asé elan gorí dil. Maiyafuain morotfuain, tuáñrattú Mog bagiye gola gorí añárar fúañti. No golot dóile añára zoribana goijjúm, ar noóile tuáñra ettú dec sári zogói. Kiliyar hotá. Te ei hísabe ítara mojbur, mojburi halotor maze ítarattú gola foijjé, zinda faijjé, faijjé. No fare de mojburi hálot mazé tará izzot basaibálla, hé, zulumottu basibálla buli tará to gola foijjé de. E tui añár Maulana sáb hoddé né, kessú dase dari zargói. Saf foijjé, dari zargói. To dai no zaibo né, tará uore to mojburi foijjé. Toi tará to tong gore, dai boi hámaha. Toi hísabe buzá de, óile óit fare, no óile no óit fare, ziba sokol deha zar. Iba hás gorí maiyafuain ibar hotá hoitti. Te eçé foto dite aró deha zar, Rohingyar maiyafuain. Te ekkena gom gorí ar ekkena tahkik gorí soóne, ar yíanor mutallek eçé añára gurup ador maze hotá ín hoón betor no falla ín buzí. Kiyólla ítara mojburi sáñte ítara to ham ín gola foijjé de. Mone hoiyóre honíkkare zerfua, tuáñr zerfua, mor zerfua mui no dim, endilla, ondilla Mog bagiri. Kiyólla din Islamor mana foila cúru. Añára musolman hísabe añárattú ekkán izzotor sual. Bou ziyan hodin dase góror ekkán izzot, ar añára Islamor dórmor mozin. Ín bekkúnottú hefazot gora foré. Bana tuáñr femili no. Fura duniyar musolmanor maiyafuain, morotfuainore héndilla buraittú rukón, beforda solattú rukón, ín zon zonor hók mane musolman hísabe. Buzón né? Te hísabe añára gurup ador maze ín dase hotábatta hoiyóre dase aró mane fouda gora banaibó, yián hoón betor no óibo, añí yián buzí. Baharhal, eçé zettór maze uçí aiccé, eçé oinno oinno gurup ador maze bout dhoilla dhoilla hotá ókkol hoó de fúna zar. Te tala hoóidde bái, inor mutallek dase añára aró ekkán lamba gorí hoón mani, aró zut gorí aró ekkán cúndor gorí bonnai gorón, endilla ói zaibói. Ín aró zon zonottú buzá foribó. Mog bagir antara asé de ítarattú mojburi. Militari antara asé de ítara yó mojburi. Ítara de militari tong gorér. Mog bagir antara asé, ítara direct clear gorí, Mog bagi yar age hoói diyé de asé, elan gorí. Tuáñra Mog bagi gula maiyafuain, morotfuain. Tuáñra dece iyanor maze táko hísabe. Tuáñra e decót tuáñra Rohingya tani dal umiyan no hoór. Tuáñra dece iyanor maze táko hísabe, añárar maze deri óite aiccíla hísabe. Hé, ítarattú ki diya foré, lekin yián no der. Ki gora foré, yián no gorér. Óde añárar maze Mog bagi gula. Tó Mog bagi gulte decólla bóli zan dite manúic íbattú ki ówa foribó? Hé decór nationality wala ówa foribó. Yián tó duniyar kanun bade gura fuain diyé zane. Buzón né? Tuáñra ziyán diya foré, yián no di. Tuáñra decór maze deri óite aiccíla, añárar maze sáñt diya foribó. Yián hoói faro. Tó deri óite aiccíla de yián tuáñrar muúntu hoór. Te manúic ínoré ki diya foré, tuáñra tó zano. Yián kiyólla no dór? Buzón né? Te ín ítara hoónor maze añár buzá mozin. Ítara aró uldha fásibó de. Duniyar muúntu hotá hínor zoriya Rohingya hé decót de yián, hé, duniyai de asé buzí zargói, zani zargói. Ítara de asé Rohingyare hé decót no hoibálla bóli, tará ziín hoór, hotá hínor zoriya aró uldha Rohingya hé decót de yián sóbut ói zargói de yián hoó. Añár buzá yián. Ar uldha tarár killing case zoriya Rohingya e decót uggúa nosoli koum de yián sóbut ódde. Buzón né? Yián buzá foribó. Te hín loi añára thanatani donnán betor no bái, social media maze zedún, decór bútore gorónor maze asé de Rohingya ókkolor maa boin, hín mutallek hotábatta hoór, hín de asé mojburi, yián buzá foribó añárattú. Tará zeto hoibá hoók, tará hoór de hínor zoriya tará uldha fásibó de. Uldha fásibó de yián hoó. Buzón né? Golti sáñte golti, tará golti sáñte golti aró ói zargói de yián Rohingyalla faida ór. Añí yián buzí, buzón né? Kalama cego ciyo lace. Yián ki hoói de hoór né? Kalama ce hoódde Bangalor maiyafuain só yián hoódde. Cúndor yián hoódde. Buzón né? Bangalor maiyafuain só yián cúndor. Aijjó kolla nam yián uddá. Ítara yián uddá aijjó de asé forai feli no fare. Aijjó estemal gorát asé. Edda hoto mili zuli añára dórmo no gorí, zat fot no gorí yián hoór. Kalama ce hoiyóre leikké de eçé só. Buzón né? Toi hoóidde duniyai, fura duniyai maze bana Arkanor no. Fura duniyai maze ei Mog hoóde koum ibár dóilla endilla hóraf Israel uddá no óibo. Yuhudi uddá endilla hóraf no óibo. Ei Mog koum ibár dóilla. Kiyólla duniyai age sini no fare hísabe onno faddúa. Duniyair nozoror maze Israel hóraf de. Musolmanolla buli. Lekin Mog ibár dóilla hóraf no óibo mor kiyólla maze Israel. Israelor maze bout asé musolman. Filistinor maze endilla maramari soler de no niya. Ar edda to Israele, Israelor maze musolman ókkol beci asé. Buzón né? Ódde Israel tará zendilla sore, endilla sola, ódde endilla hókdar, endilla. Endilla gorí raikké de asé Israele. Ere tarár hotá mani dinere zulum no gore tará. Lekin ei koum í soya. Rohingyar maiyafuaindóre tarár fati sáñt der, edda to hoór añárar fati sáñt der mili zuli gorí zai. Ar edda to kile gosó zai. Kalama cego ciyo lace. Bangalor maiyafuaindóre só, cúndor, sóya, cúndor, en hoódde. Ín hondilla zat, ín hondilla koum hoóde ín, Rohingya ókkol buzí faro. Duniyai age, ehón no zainleyo, age no zainleyo, ehón fakka gorí buzí faijjé mor kiyólla. Buzón né? Sóya. Ínor fúañti táka foilleyo, Rohingya koumottú, añí yar age hoilam fán, laçí fisór uggúa mozbut raká foribó. Zongoli januarottú no háraf óiye de koum ín. Israel inor moto kiccú no. Musolmanolla bóli héndilla ducmon ei Mog koum ín. Asól maze ín de zongoli koum. Tarik maze Arkan maze failam de Mog ibá rakkócottú aiccé de bóle. Rakká hoó de niya, rakká ibár rakkócor lofzo. Tokriban, tokriban. Ei rakkóc zongoli koumottú Mog koum ibá aiccé de. Buijjó né? Inottu insaniyot uddá nai. Rengunor maze añárar zobanar maze kolla hoó de lofzo ibá no accíl. Kolla hoilé ítare sáraito. Buijjó né? Kolla Bormar muúntu añára no fúni. Buijjó né? 1972 óite 75 foijjonto Allah Rengunor maze guzara goré faile dino né. Lekin honódin kolla lofzo ibá no fúni. Mog ókkol Rengu zaiyóre, tarár maiyafuain Bormare biya di, zendilla Israele Filistinore kabza goijjé. Buijjó né, Mog ókkol Arkanottú zai, tará Borma kuwalai, Bormare tarár maiyafuain biya di, e hásot ibá golai dilo diya. Beci bák thour ókkol. Buijjó né, thour boni. Buijjó né, endilla Borma boni Mog ókkol. Engoriyóre e Rohingyar mane naforoti yián ere golai dilo de. Kolla lofzo ya Borma ya estemal gorer de tolla. Kolla lofzo age Rengunor maze no accíl. Zará yar age 72 óite 75 bútore Rengun giyó, Rengunor maze leháfora goijjé, tará hoi fara. Kolla hoó de ibá lofzo no accíl. Mog iín zaiyóre ítarar uddá hásot ibá golai dilo de. Endilla hóraf koum Mog ibá, buijjó né? Sóo zará Burmese fori zano, añí icára di diyan maze mazottu ki leká diyé sóo. Leká fori no zane, alamot hoó de, kintu alama hoó de, kintu golf mar hába, hín liyot faiba. Hín liyot faiba. Ikká sokol dehá diba, kolar maiyafua, kolar ma hoó de. Buijjó né? Aijjó kolla lofzo ibá tará aijjó buzai no fare. Tará bóle mili zuli táke, tó óiya de bóle. Allar laánot koum inor uore.